Jadu no hina jadu. Jadu, jadu. Long live, long live. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri solainani. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri solainani. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri solainani. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri solainani. Onek borok khe jati gustini bumung saphainai, dophani bumung saphaiya, ei bo se chini gusti, obo se chini jati, vote rwdi hinwi bo tongnai. Abo jorano bo chwng sompurno chini elaka, chini rajyono banchi rwnani lama, khe chwng Tipra Motha Maharaj ni twidulmung kaisa Tipra Motha party. ADC area ni bising bising hatai hatai chini Tiprasa area je tongnai rokni o area khe school nokni je obosta obo de hai nok nai mankha na nokno ang chaitoknai bisingo habwi phunuknani bagwi. Ei abo tei. Nok nai mankha na kubui koktwma bo tei je oboni bepar ang chaitoknai elakani borokno kok swngnani bai thaisa phainai. Chini i school ni bumung khai ta hinjakla emne khai? Mokhai Harmony Rojapara JD School, DRFDC, Longtrai Valley ni under o. Hingkhai o school ta choli liya naki satro kwrwi na master kwrwi na bogo tei hai mane master rok phainani jwngjal lama rok kolma rok bogo tei hai ma tongwi bwtwrwk nok chini door to door campaign khaimani bisingtwi chwng chini je kubui koktwmani bisingo chwng nugwi mankha je ta sanai nwng oboni bepar twi. Main chini school rok no twi somosya to problem to omo hai se nukjago je school to rok phano kintu teacher thik mote chini state government roya provide khaiya ebong phainani bo lama government kono chini hamyani bagwi phaiya hwnkhe satro rok bo jehetu teacher kwrwi hwnkhe satro rok phaimaya oboni bagwi chini ADC area rok no hwnkhe lukurok wngkha kok kasa nana muchuk jotoni khorangni bisingtwi. Ang tini jotoni khorang channel ni bisingtwi ang ani lukurok no koina muchugo ebong ang Tiprasa ang hai khaina muchugo. Je ang tini permanent solution maya hwnkhe chwng je chwng kono babe chini je mohai abo chini change abo chini one team, one uddesho, chini bubagra, chwng automatically chwng ani pocket o I believe khaio je automatic chini mohai je jwngjal abo patai jak. Tei chini door to door campaign ni bisingo borokni khugo, borokni Tiprasa ni khugo ta mane aro mangla je, chini sason, tei aswk je chini sason tongmari o. Maya, ni uttor khai ang rwna saya, mane already chini kaplai wngnai, chini raja, chini je, chini raja bai chini candidate, bo emne se kaplai. Ebo bo bisi kalai emne khai. Khai DRF. Bumung sema, ani bumung Sodram.